Ndaikatuvéima aiko en el oscuro silencio Oĩ pype sentimiento che jopy ha che kamba. Aipotánte rerovia mi enorme sufrimiento, mi incansable tormento ahasáva nderehe. Romoñe'ẽva voi rohecha guive, añandúgui che rekove ne mba'érante voi. Techaga'u chaho'i kuahecháramo reho, apytáva ajahe'o sin consuelo chajomi. Pende ava iñapopẽ murukuja potyjeráicha ha che anga ku mitãicha nderehe ama'ẽ asy. Osyry che resay ahecháramo nde desprecio ha che con tanto aprecio romoñe'ẽva che yvoty. Che kambaresa jajái mi lucero despertino nde pópe péina amoĩma che ánga che rekove. Emoĩ tojovere tatápena che rayhúirõ, marã piko en este mundo nderehe'ỹ aikoveseve. Tupaópe orrepika las campanitas de bronce, upépe che a la Virgen añesũ ha añembo'e. Ichupe ajerure con devoción y firmeza, amanda sagrada promesa che rayhu hag̃ua ndave. Upe che rayhuha ára ipotypane las rosas, oúne las mariposas oanuncia che alegría. Y en medio del bello día arekomíre esa suerte, antes che aho'i la muerte rohetũvo che kamba. Maitei, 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 mba'éichapa pende ka'aru joaite che irũnguéra. Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive osẽva guaranietépe renduharakuéra. Karai kuña, karai mitãrusu, mitãkuña, mitã'i, mitãkuña'i, che taita, che jarýi, maymáva Paraguay remiarirõ. Pehendu jepyrũva hína pehovo tembiapo hérava ha'e jevy guaranietépe osẽva Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive. Oñemotenondéva hína Sakõikyta irundy 102.4 Factory FM guive. Ápe ko Madrid-pe rojejuhu che irũ irundy guataha Cuatro Caminos-pe ko'a guive amoite ñande retã Paraguay amo Argentina gotyo og̃uahẽ hína ko Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive opavaveichagua pukoe omosarambíva kóva ko tembiapo arateĩ jave omoirũva ñande sy, ñande ru, ñande ryke, ñane reindy, ñande taita, ñande jarýi, maymáva ñane pehẽnguekuéra Paraguay ko purahéi tetãyguáva ha ñe'ẽ guarani reheve. Iñe'ẽngatu peẽme pene angirũ, pende koti'y, pene rembiguái Juan Martínez, Paraguái ra'y, apyka ñangarekoha purahéi jeiporavo ha ñe'ẽ guaraníme ko ñe'ẽvusuarã rupive penemoirũtava hína che irũnguéra maymáva pehendúva hína ñane rembiapo. Ajeporekáma voi ko papapy kuaaryrúpe ko'ápe pumbyry popeguápe og̃uahẽ omohóvo maitei, ñasẽma katu aranduka rovápe avei hína lo mitã. Pe he'ise Facebook hína arateĩ ohasava'ekue nañasẽikuri pe aranduka rovápe ha ko'ág̃a katu yvytúpe porehe ñag̃uahẽpaitéma jaha ko'ág̃a rupi ko ikatupáma. Eh? Ikatupáma ymave ko pe pukoe pupoty poravopyre frecuencia modulada rupivénte ñasẽ, ỹrõ katu pe amplitud modulada rupivénte. Ha ko'ág̃a katu ñaimembáma hína pe papapy kuaaryrúpe pumbyry popeguápe oparupirei pukoépe ohohápe lo mitã mba'yruguatápe ñandegueru ha ñandegueraha ñanerendúma hína, eh? Ha'e jevy Tupã marangatu tome'ẽ ñandéve teko porã, teko joayhu, teko kunu'ũ, ñande retã Paraguáipe katu teko joja ára ha pyhare jaiko hag̃uáicha sasõ poguýpe che irũnguéra. Eh, maymáva peiméva hína Paraguáipe japysakápe ava pukoekuéra omosarambíva ñane rembiapo pe tapende pyhareve porãite amite Paraguáipe ko hína pateĩ aravo ha pa aravo'i ramo las 11 de la mañana 10 minutos hína ñane retã Paraguáipe lo mitã. Eh, ko'ápe katu Papo aravo ha pa aravo'i 15 horas 10 minutos Madrid-pe. Ha oñepyrũ porãve hag̃ua ñane rembiapo ñamokytãsyry hag̃uáicha, ko'ã ko karapegui ñajuky ambosako'i ndaijokoveharãime he'ive ipycháko ojepoĩ embajada-pe che irũ. Mba'épa, mba'épa nde ere chupe ñahendu jevýramo romomarandu ñamokytãsyry hag̃uáicha ñane rembiapo? Nde rehendúva hína tembiapo ỹrõ katu rehecháva hína aranduka rova rupive ikatuha rehai. Ỹrõ katu, regueruka pumbyry rupive maitei ñe'ẽmbyre, mensaje de voz, pe mba'e oiko rupive. Mba'e oiko ningo he'ise WhatsApp hína, he? Ha pépe ikatu rehai, ỹrõ reñe'ẽ ha regueruka ne ñe'ẽ ñahendumíma tekováre maitei che irũ, he? E, nemandu'a hag̃uáicha umi kuña guarani kuehe árante hi'ára va'ekue, ha upéi katu terere ára avei kuehe ára ore roterere ko'ápe che pehẽnguekuéra ndi hína che ykete reho jepytaso hikuái ha orojopy chupe umi terere Ha'éma ndéve umi jaiku'i rykuere ho'ysã asýva che irũ. Eh? Ha ka'a paraguaiete avei rotopa ko ko España-pe che irũ umi ka'a paraguái og̃uahẽva ñandéve ñane retãgui roterere porã hag̃ua chupe pe añamesũre ko arateĩ jave. Eh? Eguerukamína más 34 698 38 65 76. Romomarandúta ndéve avei rehecháva hína aranduka rova rupive ñane rembiapo, ko'ã ha'e ñane pumbyry popegua, papapy pukoe pegua, ha'e jevy. Mbohapy parundy jey más 34 he'ise péva hína. Poteĩ porundy poapy mbohapy papoapy poteĩ papo pokõi pa poteĩ ha'e ñane pumbyry. Egueruka katu che irũ, ñahendumi mba'épa ne ko'ẽ mba'épa nde ka'aru hína ko arakuápe. Karapegua juky joya preciada de mi alma he'i ningo purahéi ohendukáva ñandéve López García y los Carapegüeños Hyapúma yvytu pepoapýre ha oñepyrũma kóicha guaranietépe Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive. Carapegüeña juky, joya preciada de mi alma. Mi canción a ti inspirada, aipota rehendumi. Ipype péina amoĩ los anhelos que yo siento. Desde el alma yo te quiero, che rekove irũrami. Kumaindombysa hi'ã libar suavemente La dulce miel silvestre ne rembe rekotypýva Ne rete ikyrỹi asýva es el encanto anhelado El tesoro más preciado nde rehente ijatypa. Graciosa ninfa bendita, si tavýta nde rehe. Arohory angase, alabo tu hermosura. Tú eres la Virgen pura, aipotáva yma guive. Kuña reko jukete, tú eres Dios. lo más querido. Por amor de Dios te pido, será una tacuera. Ajépa hyapu porã pe arpa pe ñane ñe'ẽguýpe ipúva hína péva ningo Alberto Sánchez peteĩ mitãkaria'y eh, che aikuaa va'ekue amoite Kanindeju rehe amo parundyha tetãvore Paraguáipe ha ko'ág̃a rupi ojejuhu hína amo Hamburgo amo Alemania rehe ha ikatupyrýgui ava. Ikatupyrýgui, ikatupyry pe arpa ñembopúpe ahendu opurahéi porãma avei ko ñame'ẽchure, che ko ndaikuaáikuri ha'e korochireha avei, eh? Pe opurahéi porãha, ombopu porãha arpa aikuaa porãiterei pypukúkuri, eh? Ỹrõ katu pe opurahéi porãha ndaikuaáikuri, omoĩ porã che irũ pe eh, ñe'ẽkõiha. Che maitei ndéve g̃uarã Alberto Sánchez, pojopy mbarete jepopyhy guarani arateĩ ambuépe jaikuaa pypukúta hína mávapa Alberto Sánchez, mávapa péape ñane pumbasy Paraguái, ojejuhúva hína moite Alemania rekoha rehe omosarambi ñane mba'e teetéva. Tamog̃uahẽ che maitei Carmen Candia ohai ñandéve hína eh, mba'éichava neko'ẽ, ndéve g̃uarã che maitei ha che symi oikóva Argentina-pe, eh, eh, Osẽmi hasy peve amoite tasyógui he'i chéve, hospital-gui, eh, ha'e ohechaga'ueterei chupe hína Carmen Candia. Peichagua techaga'u ko Carmen ñande jajejuhúva hína mombyrýpe ñane retãgui ñanemboypytũ, ñanemopytũ, ñanemopererĩ, ñanembokusugue, eh, nañanemokyre'ỹiete voi aja. Ha peichagua marandu ramo ñande sy hasy, ỹrõ katu ohasa asy hína umíva katu opoko mbarete voi ñanderehe. Mbarete ndéve che reindy, rehasa porãite ko arakuápe ha nde sy katu tahesãi tokuera porã, ko'ẽrõitéko rehendu jey va'erã ombojuasa typycha ánga pende nde róga jere rehe che maitei. Kuehe'arãnte ko ñagueromandu'a hína kuri kuña guarani ára. Eh, ñande Paraguái rajy, ñande Paraguái rajy. Ha che kuehe chemandu'a hína kuri pe mba'éichapa ikatupyry pe kuña guarani, pe paraguaya. Pe paraguaya ko hína pe ñorairõ guasúpe mbohapy tetã oñemoĩ ramo guare ñanemongu'i hag̃ua, ñanemoypytũ hag̃ua. Chéverõ g̃uarã ndaha'éi rire ha'ekuéra che irũ, ñande nañaimembáiva'erãmo'ã ñandejehékuri. Pe kuña guarani katupyry rehe, iguarani rekotee rehe, oñandu rehe ipireguy posyry pytã mbarete tuguy guarani. Oñakarama umi mboka rehe che irũ, kyse puku rehe ha ohóma katu oñorairõ umi ambue tetãygua rehe. Añete, oiko vaíva ha'ekue, ha'ekuéra. Ohecháramo pe ñande tahachikuéra sa'íma, eh, pe lekajaitéma, karaíma, taitachúma, eh, mitãntema katu. Ha upévarõ, upérõ he'i pe kuña guarani teete, jaha ñañorairõ, jaha jaiko vai, jaha ñaipysyrõ ko ñane retã Paraguái. Ha oho va'ekue oñemotenonde oñembopyti'a jeruti mbohapy tetã rovái oipysyrõ hag̃ua ko ñane retã Paraguái yvy. Che irũ, umía ko ñande sy va'ekue, ñande jarýi, ñande abuela, ñande taita umíva, ha umívape ñande ñamomba'eguasuva'erã. Anína ko'ág̃a jaheja ña ko ñane retã opyrũ mbarete tapicha ambue ipype. Upéicharõ ningo ja'étavaicha hína ku ha'ekuéra oho va'ekue oiko rei, oiko vai reipaite ñande rehehápe, oipysyrõmba rei va'ekue ñandéve ko ñande retã Paraguái. Ñañeha'ãna che irũ, jajapo avei ñande peteĩ jeiko vai, peteĩ ñorairõ, ñaipysyrõ hag̃uáicha ko ñande tavarandu, ñane ñe'ẽ, ñande yvy, ñande purahéi, ñande jeroky, ñande rekoha. Che irũ, pe ñane retã remiandu oikotevẽ ñanderehe, ñandéta mante. Ha pe aguehe che romandu'a pe kuña guarani. pe mujer paraguaya. Mba'éichapa ikatupyry iñarandu. Ha'e péva hína pe he'íva pe che symi porã noñandúi uhéi ha kane'õ. Péva he'i hína kuña guarani, ha kuehe ára ndaikatúi rehe poromomaitei kua ko tembiapo rupive ko árape vy'apavẽ ha aguyjekakuaa mante peẽme g̃uarã. María Valiente ñanemomaitei hína ha che che momaitei, che mbopyhareve porã hína amoite Asunción, Paraguay guive, mba'éichapa María Valiente ndéve g̃uarã che maitei, he'i chéve avei Angetete, Carlos, Emomaiteimína chéve Flavio Gómez-pe, Hugo Lezcano, Gabriel Cano, Flora Aguilar ko España-pe ohendúva tembiapo hína, ha upévonte katu Guillermina Moraga, amoite Pedro Juan Caballero rehe ha Rigmor Oberhalden, péa katu hína amoite Noruega reho ohendu tembiapo. Amoite yvyja'úpe ningo ohendu lo mitã hína pe pukoe rupive, opavaveichagua pukoe jaipapa va'ekue. Angetete, ñamoñepyrũ hag̃ua ñane rembiapo che irũ ava omosarambi ha oipysyrõ ñandéve ñane tavarandu hína. Nde rehendúva hína kóa ko pukoe che irũ, nde avei hína reipysyrõ, redefende hína nde tavarandu, nde cultura ko mega cadena folclórica del Paraguay rupive. Carmen Candia che maitei ndéve g̃uarã, Rosalba katu he'i ñandéve maitei mba'éichapa nde pyhareve Juan Martínez rohendu ha rohecha hína ko Miami, Florida guive. Che maitei ndéve g̃uarã iporã nde rembiapo ha péicha néike tereho. Aguyje Rosalba mba'éiko rejapo upérupi che reindy. Héẽ. María Valiente, Alba María katu he'i ñandéve ñande renduha eh, moitépa ñane rendu che, che angirũ Alba María. Eh? Celeste Caballero katu Barcelona, pe hína eh, Hospitalet Decoraciones. Eh? Araka'e piko Hospitalet Decoraciones omombaretéta ñandéve ko mega cadena folclórica del Paraguay Celeste. Eh? Néipy, ikatu hag̃uáicha eme'ẽ ñandéve mbarete pu'aka jagueraha hag̃ua ni ñane kangy ni ñande pytaryrýi ha ñande pytyryrýtei. Eh? Che maitei rory ndéve che irũ Juan Martínez iporã nde rembiapo che angirũ, amomaiteise che sy ha che rúpe, Isabel Cardoso ha Nemencio Bordón pe purahéi he'íva ndaipóri sy rekoviarã ikatúramo che irũ he'i ñandéve Hugo ajeporekáta hína hese. Pe purahéi rehe. Mba'etekóva che angirũ, ja'umína kóa ko ka'a Paraguái che irũ. Oĩngo peteĩ ka'a Argentina-pe, eh, avei. Kokuehe og̃uahẽ ko'ápe ko España-pe peteĩ ka'a argentino ha'ete oĩ pe ka'a Paraguái che rohe. Chéko che che ryke'y ha'use oĩ pe ka'a iróva rehegua. Ndaha'éi pe epo'i apypépe y ha upéi mokõi eipytépe ja hẽ hẽ nda'irovei jevýma ha umíva ko ndahéi hína. Ja'úva'erã ningo umi héva rehegua umi iróva rehegua che irũ. Tañanemomandu'a voi pe kaña Tres Leones mba'épa ñame'ẽ aja térãpa mba'e nde chupe. Eh? Aja, tog̃uahẽ ndéve che maitei che angirũ. Mario Yamasaki ñanerendúva hína moite Nagano, Japón-pe. Eh? Aguyje ndéve g̃uarã Elsa Florentín. Alba María Florentina avei amoite Kapiata rupive ha Antonio Daniel katu eh, rohendu hína ko táva kuarahy resẽ, Ciudad del Este, Paraguáigui. Mba'éichapa reime che irũ? Ndéve g̃uarã che maitei Gabriela Minegaveda avei upévonte Odi Cardoso, Adolfo Báez, Ramón Brígido Franco che angirũ Néstor, Néstor Salvador, ha'e hína pe eh, pe ta'angambyry guasu omotenondéva ikatupyrýva. Eh? Peteĩ cineasta paraguayo ojejuhúva hína mbyte Barcelona rehengo ojejuhu hína kuri ndaikuaáiko ha'éko ndopytavéi oĩ ahecha ou ha oho ko'águi gotyo. Villarrica ñandeko oje'e chupe. Eh, upéintara omombe'úta ndéve ág̃a che angirũ Néstor Salvador. Jaha jevýna purahéipe, upéi jaike jevy ñomongetave. Jajokatu hese he'íkuri guasu rupi ápe ojejapi va'ekue. Iporã ko arateĩ chiro omimbipa kuarahy omimbi ha iporãiterei hína ko Ko España rehe ndaikuaái mba'éichapa Paraguáipe, mba'éichapa pene ko'ẽmi oiméramo hína pende távape iko'ẽ omimbi kuarahy térãpa hovyũnga amoite hínamo kuarahy resẽ gotyo che momarandumi jahecha mba'etekóva ñande ára pytu oipeju. Eh? Jaha purahéipe ha upe jaike jevy ñomongetápe amoite Kuruguaty gotyo oho ñane maitei kóa ko purahéi rupive José del Carmen Caballero rembiapokue ohendukátava ñandéve Korochirekuéra Salto del Guairagua Purahéi ojeheróva Kuruguaty 2. Upépe aju jey Kuruguaty ne rendápe. Ko año pyahu g̃uahẽre aru ndéve maitei. Ha ikatúrõ aikesemi sapy'a nde yvotytýpe. Tahenduka los pekýpe che purahéi mbykymi. Che ahóva pende rehe pohecháva opa che képe. Ajúrõ pende apytépe aguapy jatyrere. Residenta oiko hague jaipuentepáma ko'ág̃a. Mbatay ári ohasáma mba'yrukuéra veve. Mbatay ári ohasáma mba'yrukuéra veve. Hasýpe ramo jepe aju jey ne rendápe, amo che ñe'ã ruguápe katuĩ reñeñotỹ, naranjaty ypytũ ñuhã rechái komiháre, eirete rekaháre asaje kuruguaty. Mamo piko oimemba umi yva ka'aguy, hovyũva ka'aty jahechava'ekue yma, ome'ẽva'ekue Tupã marã piko pehapy, peheja rangue hoky mitãnguérape g̃uarã. Tupãnteko aipota oñatende che rehe, ha pukumi heta ikove tome'ẽ chéve po'a. Aju jeymi hag̃ua Kuruguaty ne rendápe, San Isidro renondépe che maiteíta heja. San Isidro renondépe che maiteíta heja. Kóva ningo ha'e hína guaraniete pe mega cadena folclórica del Paraguay rupive osẽva yvytupepo rehe Madrid guive ha omombarete ñanendive ko tembiapo hína Kaiser Envíos. Ndéiko reikuaa che irũ Kaiser Envíos ha'eha peteĩ mba'apo herenda Paraguaigua ojejuhúva ko España rehe. Añete. Ko España-pe ojejuhu Kaiser Envíos ha nemomarandu reguerahaukaséramo opa mba'e Paraguáipe che irũ, hendivekuéra reñomongetava'erã Kaiser Envíos. Mba'épa reguerahaukase che irũ? Jopóicharamo repehẽnguekuéra Paraguáipe. Peteĩ jey ko ñambyaty jahávo pe ao umíva, ha umi mba'yru michĩ ijávape mba'yru guasúpe, pe cajas-pe. Umíva ñambyaty jahávo ha upe jaguerahaukase Paraguáipe. Ndajaikuaái mávarepa jajerovia. Ha che romomarandúta che irũ, ejeroviána Kaiser Envíos rehe. Ha'ekuéra ko ikatupyry hína. Eh? Ohóta nde rogaitépe ko'ápe ko España-gui ha omog̃uahẽta nde rogaitépe ñane retã Paraguáipe. Kaiser Envíos! Romomarandúta ipumbyry popegua. Mboýpa reñomongeta hag̃uáicha hendivekuéra? Taha'e pyhare ka'aru pyhareve. Eh? Eñomongeta hendivekuéra che irũ 637 155 947 Kaiser Envíos Che angirũ Hernán Rodríguez mba'eteetéva. Avei upévonte eh, ojepytaso ñane rembiapo yke rehe ko ára ko'ápe hína Carnicería El Bon Bistec. Mba'etekóva ko ára ko'ápe ja'úramo chupe umi eh, ryguasu ro'o. Térãpa umi kure ro'o hevéta? Eh? Vaka ro'o, ovecha ro'o, oguereko avei tapiti ro'o che irũ, ha'éma ndéve. Eh. Pehína añomongeta nendive. Ava tapichakuéra katupyry, Full Almada ha iñangirũkuéra. Carnicería El Bon Bistec. Barcelona-pe ojejuhu hína omombarete ñandéve ñande tavarandu, omombarete ñandéve ñande rembiapo, ojepytaso ñande rembiapo yke rehe, so'o piro'y opaichaguáva, Paraguaigua oikytĩháichaite oikytĩ ndéve hikuái che irũ, eho haguãicha ne pehẽnguekuéra ndi revy'a. He, pe tapiti ro'o ñande ko che irũve he'uetereíramo ne motĩrõguyparei. He, añete ko ha'e ndéve hína. He, ne rembireko umía he'uetereíramo ndéve tapiti ro'o pe ka'aru pytũmiva he'íva hína, pyhare jeýtama he'i. He. Añete. Eñembojamína che irũ amoite Barcelona-pe ojejuhu ha'e jevy El Bon Bistec Carnicería. Og̃uahẽ peteĩ maitei ñandéve ko'árupi hína kuri maitei eh, Juan mba'éichapa reime. Tog̃uahẽ Buenos Aires guive che maitei ndéve g̃uarã, maitei licenciada Sonia ha Axel pe añuakakua ahechaga'u katuete hína he'i chéve ha ndoha'éiri chéve héra, eh, ha'e hérõ katu Oiméramo ikatu rehai chéve nde réra, ko mba'e oiko rupive rehaíva chéve che irũ kuña guarani aguyjémante che reindy, rejapysaka rehe hína ñane rembiapo rehe. Roho hína rumbo al Chaco he'i chéve peteĩ che angirũ avei ko'a rupi. Eh? Aguyjémante. Aipotángo pehaínte chéve pende réra, péicha pehaíramo hína chéve mba'e oiko rupive, WhatsApp rupive, eh, chéko oreko noroñongatúi pe terakuéra hína pe pumbyry popeguápe ha upéicharamo hasy oréve pe pende ra'anga rupive poroikuaa hag̃ua. Ñande retáko hína che irũ. Ko'ag̃aitéramo ñande aravo papaha ohechauka papo aravo mbohapy pateĩ aravo'i 15 horas 31 minutos, Ko España-pe ha Paraguáipe katu pateĩ aravo ha mbohapy papoteĩ aravo'i, 11 horas 31 minutos ñane retã Paraguáipe hína. Eh? Ha'e aguereko ko arupi maitei aranduka rovápe amoñe'ẽse lo mitãme hína jahecha mba'etekópa eh, ojapysakáva guive ñane rembiapo hína ko aranduka rovápe ñanemombykyve. Eh, omombykyve katu pe mombyry, ñanemoag̃uive ojuehegui. Ko'ãva mba'e aja, ava papapygua ryrúpe jajotopapa, pumbyry popeguápe jajuechapa avei, pe aranduka rova rupive, Facebook rupive. Luz Franco, mba'éichapa reime, che maitei ndéve g̃uarã ha nde katu, Lina Mercedes Prieto he'i chéve hína, maitei Juan, Che Kuruguatygua hína ha paapy arýma asẽ haguépe Kuruguatýgui ajejuhu ko España rehe achaga'u hína ko ñane retã Paraguái ha pe Kuruguaty. Alba María katu he'i ñandéve haku ko'ápe Paraguáype hína ha oitirama oĩve eh, pe hyju'íva ha ndaha'éiva jamón rykuere aja. Mba'éva rei chupe che angirũ Gerardo, eh? España Madrid-pe avei ahendu tembiapo hína he'i chéve Gerardo. Júgui che angirũ Gerardo ojejopy chupe ko terere ho'ysã asy ha mba'e ko rojejuhu hína ko irundy guataha Cuatro Caminos-pe. Eñembojamína che irũ jajopy chupe ku eh, jaiku'i rykuere ho'ysã porãva chupe. Mechi Brites katu he'i ñandéve Buenos Aires guive. Mechi Brites hína penemomaitei va'ekue angetete che rembireko. Katuetegua. Eh, jaikuaa che mog̃uahẽma ndéve avei maitei Mechi, eh, ave Sonia ha Axel ne momaiteíma. Eh, ore katu peteĩ ary ramo hína ko rojurague, rojuhague ko, ko España-pe ha rohechaga'ukakuaa, mave katuetépe hína, eh. Luisa katu ñande rendu amoite Buenos Aires-pe, Rogelio Ortega avei porã hína ko'árupi ko Ka'akupe rupi, eh, oipeju porã ñande arapytu he'i chéve Rogelio, eh. Mba'etekóva hína. Alberto Sánchez añuã kakuaa ndéve g̃uarã ha ne renduharakuérape g̃uarã avei aguyje reme'ẽ haguére pe purahéipe pa'ũ ne rembiapópe mbarete ha pu'aka he'i chéve che angirũ Alberto Sánchez ko arpapu rehendúva hína ko che ñe'ẽnguýpe ha'e hembiapokue hína ja ikatupyry ko añame churẽnte. Eh? Añete ãichagua nde ryke'ýramo mba'éicha retĩvéta che irũ. Ha Sarita González katu ohecha avei ñane rembiapo hína. Sarita, eh, heta ko che juru karúpe hógape rohóramo guare ropytu'u. Eh. Che rog̃uarã che mosẽséve Sarita-pe mbohapy ára apyta rire pe hógape. Ikarueterei ko tipo kóva he'i che rehe. Eh. Ejúpy jaterere he'i chéve pe pa'aravo pyharepekue jave las 10 de la mañana ndahái. Ha upéi katu pe asaje mbytépe he'i jevýramo chéve, Ejúpy jaterere upépe pemaha che. Ikatupyre ojapokuaa pe vori vori. Ñanemoryvatáva rehegua hína. Ñahendumína kóva ko purahéi ha ndéikuri kuaa che irũ pe Emiliano R. Fernández ningo ohaíramo guare pe purahéi Gratitud. Ohaíramo guare pe purahéi Gratitud. Ojapo karai ñe'ẽme ha ohai porã che irũ. Nda'ijojahái. Ombojoparáramo pe guaraníme ha castellano-pe pe karai ñe'ẽme katu iporãvéntema opyta. Ha oĩko ñande pe purahéi ñahendúva ha upéi japurahéiva hendive ha upéi nahesakãi ñandéve mba'épa pe he'iséva. Ndopytáivi ñane apytu'ũ rokýpe. Ha jaguapýramo jajapysaka porã, ñamoñe'ẽ porã hína katu, upépe raẽ ha'etévaicha ñandéve ku he'ẽ asyvéva. Ko'ã ko purahéi ningo he'i, Muri cerrosa gala del este son las puntanas. Ku iñemimbýva che yvotyty rehe ñoĩmbyre. Y entre los pliegues de esas auras cordilleranas, ku isapymícha okukuipáva ko'ẽ jave. Casta doncella noble y sencilla como ninguna. Che purahéipe opa tetãre pomoerakuã. Musa soñada hoy por vosotras clavo mi pluma. Koimerõguáicha pende apytépe che mba'erã. Flores olientes lirios del campo inmarcesible. Che liriomíme che pohenóita agui rire. Siempre implorando lo deseado, lo imposible. Ndacherayhúirõ amosaingóne che rekove. Soy andariego, poeta errante magapuntana, ndacheirũvéigui umi ka'aguýre che añóma aiko. Y es por eso que alguien me llama guyra campana. Gua'únte umíva ku jaikangýma la che pepo. Mi vida enferma como muriente sol del ocaso, ndaikuaavéima mba'épa che la che rekove. Ya no me sobra la esperanza ningún retazo. Tajúna ápe pende kyvýronte che aikose. Con vuestro ojo, con vuestra risa, con vuestro aliento. Ikatu porãnte ko'ẽramo ára añepohano. Mi débil ala será entonces el manso viento. Pende pejúva pemonguerárõ ko che korasõ. Murice Rosa, gala del este son las puntanas. Kuiñemimbýva che yvotyty rehe ñoimbyre. Entre los pliegues de esas auras cordilleranas. Kuysapymícha okukuipáva ko'ẽ jave. Casta doncella noble y sencilla como ninguna. Che purahéipe opa tetãre pomoerakuã. Musa soñada hoy por vosotras clavo mi pluma. Koimerõguáicha pende apytépe che mba'erã. Flores oliente, lirio del campo inmarcesible. Che liriomíme che pohenóita agui rire. Siempre implorando lo deseado, lo imposible. Ndacherayhúirõ amosaingóne che rekove. Soy andariego, poeta errante, mala puntana. Nacheirũvéi umi ka'aguýre che añóma aiko. Y es por eso que alguien me llama guyra campana. Gua'únte umíva che jaikangýma la che pepo. Mi vida enferma como el muriente sol del ocaso. Ndaikuaavéima mba'épa che la che rekove. Ya no me sobra la esperanza ni un retazo. Tajúna ápe pende kyvýronte che aikose. Por vuestros ojos, por vuestra risa y vuestro aliento. Ikatu porãnte ko'ẽramo ára ñepohãno. Mi débil ala sería entonces el manso viento. Pende pejúva pemonguerárõ ko che korasõ. tierno canto quiero brindarte al recordarte mi Santa Ni. Cuna de amores vergel florido, donde he vivido siempre feliz. Parece el pueblo blancas palomas que en una loma posan allí. Brindan sus aguas muy azulada, el muy mentado Guapaí. Oime upepe kuña horyva ikatu yva nderesarái Eju jey rehe'íva ndéve Jarepyrũma tapirakuái Ha umi che áma pe pyharérõ Musicokuéra nomongevéi Ha serenata pe ijapysápe He'i asýva pe ipurahéi. Recuerdo siempre que un triste día amanecía cuando partí. Atrás quedaban gratos recuerdos en ese pueblo de Santaní. Allí quedaba mi madrecita, ya muy viejita reza por mí. También la amada, muy resignada, con honda pena me vio partir. Oime upépe kuña horýva ikatu'ỹva nderesarái Eju jeýne he'íva ndéve Jarepyrũma tapirakuái Ha umi che áma pe pyharérõ Musicokuéra nomongevéi Ha serenata pe ijapysápe He'i asýva pe ipurahéi. Ko'ag̃aitéramo ñande áravo papaha ohechaukáma hína papo áravo irundypa py'áravo ika'arukue jave 15 horas 43 minutos. Ñane retã Paraguáipe katu peteĩ aravoha irundypa apy, irundyparundýma ko'ág̃a. 11 de la mañana 44 minutos. Ñahenduparamo purahéi ndéve g̃uarã Santa Nico ningo hína Federico Molas rembiapokue ombopupotyva'ekue Juan Galeano Morel. Ndéve g̃uarã che angirũ santaniano ha santaniana og̃uahẽma che maitei rory. Mba'éichapa ñande ñande pyhareve, ñande ka'aru, amoite ñane retã rehe, eh? Tug̃uahẽ ndéve che maitei che añuakakuaaite. Airétepa Santaniana térãpa ha'e piko Santanianagua, Santania, Santanigua. Aide Martínez. Eh? Aja tog̃uahẽ chupe ñane maitei Aide. Peteĩ árape roho va'ekue amoite hóga gotyo. Eh? Ikatupyry kuña guarani omba'apo chéve rõguarã ndajavíramo hína ko'ag̃aite peve banco familiar-pe. Eh? Aide. Ha'e ág̃a rejúramo ko Europa rehe ñembojami ore reka ág̃a ndaoretopáiramo pe ore róga rehe ore rekaka parlántepe, eh, pya'éko pe parlántepe jajotopái. Blanca Mendoza, ndéve g̃uarã che maitei avei, ha'e Nilda Ferreira, Buenos Aires-pe, Méndez Paola San Lorenzo rehe, Blanca Mendoza he'i ñandéve mba'éichapa iporãitépe ñande purahéi. Arminda Balbuena avei upévonte hína Barcelona rehe ojejuhu. Mbatekóva Arminda, eh, ehomína amoite El Bon Bistec-pe, ejogua umi so'o umi iporãva rehegua, umi tapitiro'o. Ha upe ág̃a che momarandumi mba'épa ojapo nderehe pe tapitiro'o ág̃a. Eh? Amada del Valle iporãpe Iporãve ñane mba'eteetéva che akãity. Ava pumbasy Paraguaigua ohai porãite va'ekue ñane kuña Paraguáipe he'i. Eh? Ha péa hína pe gratitud ñamoñe'ẽ va'ekue angetete. Anthony Olimpero Bogado katu he'i ndaijojahái mamovete ñane retã purahéi ñane ñe'ẽ guarani aguyjémante. Anthony, mba'éichapa reime hína che irũ? Che jepopyhy ndéve g̃uarã. Lucila López he'i porã ñahendúramo ñane ñe'ẽ guarani hína ko'ápe Parque Patricios guive og̃uahẽma ñane maitei. Angetete ko che mandu'a hína kuri Kaiser Envíos rehe, oporandu chéve che angirũ Javier, he'i Juan Martínez mba'éicha piko ikatu ajapo añomongeta hag̃ua ãva Kaiser Envíos ndive, he'i chéve ha romomarandu jevýta che irũ Javier, péicha gueraha reguerahukaséramo hína ñane retã Paraguáipe opa mba'e. Kaiser Envíos oúta ko nde rogaitépe ko'ápe España-pe, eh, oúta ko'águi nde róga roketégui ogueraha ha upéi katu og̃uahẽta amoite ñane retã Paraguáipe nde róga roketépe jevy. Nde ovy'áta nde sy, nde, nde ru, nde ryke, nde reindy, nde taita, nde jarýi, ne remiarirõ, che irũ reheja va'ekue ñane retãme, eguerahauka ichupe hína umi mba'yrúpe jopói opaichaguáva. Eh? Pe cajas reha ñomongeta nendive hína che irũ Kaiser Envíos ndi reñomongeta va'erã. Pumbyry popegua ha'e hína 637 155 947 ha'e jevy poteĩ sambohapy papokõi peteĩ Po, po, porundy irundy papokõi. Kaiser Envíos. Aguereko maitei avei upérõ ko'ã rupi hína ko'ápe pumbyry popeguápe ha ko papapygua rurúva og̃uahẽva chéve avei amoñe'ẽpotaite. Nde che irũ rehecháva hína aranduka rovápe. Pe ñane pumbyry popegua rehai hag̃ua hína ha'e más 34 698 38 65 76 peve rehaívarã regueruka maitei ñe'ẽmbyre ha ñahendumi ne ñe'ẽ mbatekóva. Ne ko'ẽ porãpa térãpa ku chéicha oñakarama nde rehe ovecha mba'asy ra'e ko arakuápe che haimete che gueraha che alcoholápe añamechũre Héẽ. Kuehe árango hína jaguerovy'a, jaguerotoryvereko kuña guarani árakuri ha karai David Galeano Oliveira-pe, ko'ã hína pe tendota Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní Paraguaygua ningo ohai va'ekue. Kuña guarani teetépe ko'ãvaichagua maitei, ko'ãvaichagua ñe'ẽpoty. Ñahendumína, mba'éichapa ohai karai David Galeano Oliveira omoñe'ẽ ñandéve kuña guaraníme. Aguereko ko ko'ã rupi hína kuri pe imaitei, eh, iportelakuse. Eh, jaguenohẽ hag̃uáicha yvytupepo rehe. Angetete añe'ẽ hendie hína kuri he'i chéve Juan Martínez, epoíta piko yvytupepo rehe he'i chéve apóita toho oho arováre jahecha ha'éva umi ohenduse'ỹa jepe ohendu hag̃ua ha'e chupe. Ñahendúta kóva hína ko ñe'ẽpoty ojapo va'ekue karai David Galeano Oliveira. Eh, ha jevy ha'e ningo tendota, presidente del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní ñane retã Paraguáipe. Ko'ãva jahechakuaava'erã jaguerovy'ava'erã che irũ. Ha ndéveramo reguereko hína peteĩ ñe'ẽpoty pe kuña guaraníme, che irũ. Eguerukántema ñahendumi mba'etekópa. Peru guive ñanemomaitei Dayani Farie ha'e Ladis Escalante katu Juan Martínez iporã ne rembiapo ndajeruremo'ãi pende purahéi ndéve embopúa guivente oĩ oikoite he'ícha. Ha. Mba'éichapa Ladis. Juliana Mora avei iporã ne rembiapo romomaitei hína Buenos Aires guive. Soriano Barrios katu iporã che ra'a rohecha rohendu hína Paraguay guive. Amoite Asunción. Che maitei rory, maymáva Paraguaýpe ojapysakáva ñane rembiapo rehe, eh? Mba'etekópa pene ko'ẽ porã, pene kyre'ỹ, pende retia'e, pende kyra guasúpa hína lo mitã. Jaháta kóva ko purahéipe ha upi katu jaju jevýta hína jahecha ñambopúpa ko ñe'ẽ poty. Ohendukátava ñandéve angaite karai David Galeano Olivera ha'e jevy tendota, presidente de, del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní. Jahára purahéipe, Los Ídolos de Piribebuy ohenduka ñandéve ogueropurahéi ñandéve ãva ñande taitachukuérape ha jevy purahéi hérava Reservista Ita. Yo soy la reserva de mi patria amada, cual idolatrada seré toda mi vida. Yo me voy al Chaco para defenderte de la mala gente, patria guaraní. Yo soy la reserva de mi patria amada, cual idolatrada seré toda mi vida. Yo me voy al Chaco para defenderte de la mala gente, patria guaraní. El día que me muera sobre la trinchera, mamita anderera, arajabaya. Aunque güera, como me une, me soldado, mamo pa Joya de mi alma, madrecita buena, apaga tu pena, aninera porque soy soldado de este Paraguay, naibo yo ya se llave. Joya de mi alma, madrecita buena, apaga tu pena, aninera porque soy soldado de este Paraguay, naibo yo ya se llave. Ya suena el clarín de esta patria mía, ya aclara el día, mamita Dios. Tu hijo ya parte como buena gente. Un beso en tu frente, pena ya y tu po. Muchacha, adiós, porque ya me voy. En el Chaco estoy donde me llamó. Y vendré un día como la historia, cubierto de gloria, cosa el corazón. Muchacha, adiós, porque ya me voy. En el Chaco estoy donde me llamó. Y vendré un día como la historia, cubierto de gloria, cosa el corazón. El día que me muera sobre la trinchera, mamita nerea, arajaya. Aunque hicieron güera, como me hunde. Veme muy soldado, mamo paputa. Ñahendumína ko ñe'ẽpoty ohaiva'ekue jevy karai David Galeano Oliveira, ava kuña Paraguay, ijojaha'ỹvape kuehe árante voi jaguerovy'a jaguerotory vereko jaguerohechakuaava'ekue hína, ha kóicha he'i ñandéve karai David Galeano Oliveira. Kuña okaraygua, ohai David Galeano Olivera. Kuña okaraygua, kuña pyapy, kuña kyre'ỹ, kuña retia'e, kuña pyryrỹi, kuña ogajára, che retãjegua. Voi repu'ã ko'ẽtĩ jave, ne ko'ẽ porã, nde py'a rory, rejepe'ava, reho tataypýpe, rekay'u'imi, resẽ korapýpe, reme'ẽ hi'upy nde rymbamimíme, kure ryguasu. Upégui reho, reñami vaka ha kambyakumi regueropojái ne pehẽnguemíme. Nde róga jere reitypeipa ha remoñe'ẽ umi nde yvoty. Nde rapykuerépe opaite mba'e omimbi ojajái overa hendy. Upéi rejapo asaje g̃uarã tembi'u hetéva, kumanda avati, mandi'o jety, kesu tupi'a ha sakarõmi. Nde pórupi ohasávo chuguikuéra oiko hi'upy hesãiva ha mombaretéva maymáva rete. Asaje rire, kuarahy tiníme reho amo huguápe ku ysyrymi ro'ysã asýpe havomi nde pópe rejohéi ao itakyry ári reipetepete emoñapymi reipokapoka ha kapi'ipépe remyasãi porã. Upéi ikambávo rejupa hese, remohendapa ha nde rogami henyhẽmbaite pacholi ryakuãgui. Upéi reguapy ipiro'yvehápe reterere'u ha upe aja nderehe ojere ha neretũmba umi ne memby. Upéva ojehúvo reñandu vy'a ijojaha'ỹva, umíva ha'égui ne korasõ jára, nde rekoesã. Kuarahy oñemívo nanekane'õi ha tata ypýpe apykape ári ne memby ne ména ha opavavéndi reñemongeta. Ha káso apytépe kojói akumi kavure mbejúre regueropojái opavavetépe. Topehýi oúma uperiremi ha tyg̃uatãmíre peteĩteĩme reho reraha ha remoñeno, ha upéicha avei tete kane'õre rejeity tupápe repytu'umi. Ha kuña, kuña okaraygua, kuña óga jára, che retã jegua, kuña retia'e, kuña añetete, che jarýi che sy, upéva ko nde. Kuña okaraygua, ohai David Galeano Olivera. Aháta che Paraguáipe tetã ambue ahejáta Che amigokuéra opytáta imandu'a che rehe Avy'aitérõ jepe ahaséma che retãme Og̃uahẽkói che ñe'ãme upe che reñói hague Opa che kéra ma'ẽ ahecha che paypeguáicha Che vallemi ku mbyjáicha ohesape el Paraguái Ha che ko'a rupi akái achyryry ñembyasýva Ñaimo'ã che reta'ỹva katýre asapukái. Mombyry ajejuhu apensa pe che tapỹire Che symi ha che ryvýre chehegui ag̃ai tye'ỹ Mba'asýicha che jopy vy'a'y entre extraño Ojapóma heta año aikoha péicha guyguy Oime kumi che yvoty hyakuã mba'ýva Azucena Itrenzava pe morena che ra'arõ gueteri Oime ku trigueña'i ha che rubita de oro Hepyra'ýva tesoro blanquita tokirirĩ. Hasypeve ko apáy arresolve la ahávo Pe che rumi ahechávo ku tujamícha kore Ohóva ko defende al tricolor sin desmayo Upe mitã paraguayo guarani ñemoñare Che kakuaa irũngue mitãrusu ha kopéro Ko'ág̃a oiméma nde entero umíva ikaria'ypa Tekyjyváre oguata ko tape potĩ porãre Ha che ko otro tetãre ajúta aiko che tuja. Ñe'ẽ porã aipyaha amyapesa por detalle Paraguatay la che valle peikuaami che ndive Huguapo'ípe oime peteĩ ñu rembe'ýpe Che tapỹi tricolor guýpe Paraguayo ko che ave. Ko'ag̃aitéramo ñande áravo papaha ohechaukáva hína jaguerekoha Ko'ag̃aitéramo papo aravoha popa porundy aravo'i 15 horas y 59 minutos. Eh, iñakãitépe ko ha'emo'ã ha maña ko'ã ko papapy kuaaryrúpa ha oguerekóma papoteĩ aravo ha ko'ã katu na'írã gueteri oguereko. Oje'e voi ko pe aravo papaha ha ñande róga ykegua ko noĩporãi voi oñondive aja. Reloj ha vecino noimeporãi he'i voíngo pe ñe'ẽnga. Eh, ambosako'ína ko purahéi Abelito Acosta ohendukátava ñandéve Acuarela Paraguaya ko'ã ko mitã'i Umi ñane retã Paraguáipe hína ko'ág̃a pe ta'angambyry oimeha rupi oikundaha oikóvo, omosarambi ñandéve ko ñane tavarandu. Ha che aikuave'ẽ peẽme ko hembiapokue. Ha'e upévonte Eh, aipota ñande ñane membykuéra, ñane remiarirõnguéra, ichupekuéra ñahendukáve ñane tavarandu, ñahekombo'e toikuaapyhy, mba'éichapa ohayhúva toñeñandu jevy hikuái Paraguái ra'y rekóicha. He, peichaguápe Abelito Acosta-chagua tahetave. Tokakuaave mitãrusu mitãkuñakuéra, ohayhu ha oipysyrõ ohechakuaa. Pe mitã tyre'ỹicha oguerotorore hag̃uáicha ijyva'rive ñande povi pytã morotĩ hovy lo mitã. Eh? Ndépa chéko ndachetujái hína, eh? Mbohapypateĩ ary ramóva aguerekóta hína mbotypotaite. Ỹrõ katu che chemandu'a pe mbo'ehao ñepyrũmbýpe roikéramo guare, che irũpe eh, ñande purahéi guasu, ñane retã purahéi, pe ñane himno nacional, japurahéi hag̃ua jahupíta pe ñande poyvi yvate, ha umi ohótava ogueru umi poyvi mitãrusu arandúvarã. Ha'e opokokuaáva'erã pe ñande poyvi rehe avei. Omoañuãmba ombyapepava'erã pe ipo, pe ñane bandera. Kóva ko ñande pytã morotĩ hovýva. Jahechakuaava'erã ñande sýicha jahayhúva'erã. Ha upévaramo guare ningo chéverõ g̃uarã ñane rekombo'e porãiterei umi mbo'eharakuéra. Eh, nda'areguasúi ahecha karai mbo'ehára Ramón Arce, eh, opytu'úma mbo'ehaógui, ohóma ojehubiláma. Eh, ha péva chéverõ g̃uarã che mbo'ehao hína ndajavýiramo eh, pe primero de la media-pe. Ha upéi katu primero de la media, segundo de la media-pe. Ndajavýiramo hína. Oĩ ko pe séptimo grado, octavo grado ha noveno grado mboyve jevy aja. Eh? Ha upéi katu oĩve primero de la media, segundo de la media ha tercero de la media. Ha pe prim, eh, séptimo grado, octavo grado, noveno grado ha primero de la media-pe che mbo'eharakue hína ko Ramón Arce, ohómava eh, tembiapo pytu'úpe, ojehubilámava. Ha ãva tapicha ore, ore rekombo'ekuaava'ekue mba'éichapa jahayhuva'erã pe ñane retã. Héẽ, oĩ mbo'ehára Chiquito, mbo'ehára Susana, mbo'ehára Alba, héẽ, ãva jojaha'ỹ hína. Ndaikatúiva jaheja tesaráipe. Ha peẽ mbo'eharakuéra ko'ag̃agua, mba'épa pejapo hína pe ñane mitãrusu, ñane mitãkuña, pe mitã'i ha pe mitãkuña'i ohayhuve hag̃ua pe hetã Paraguái? Héẽ? Ha jevy, opurahéitapa hatã hikuái pe ñande purahéi, ñane retã purahéi? Ko'ág̃a rupi mbyte rupi reíntema ojepurahéi, teko jajapurapáva. Japurahéi katu mbytépe reíntema ha upéi katu jaike. Péako ñane retã purahéi lo mitã ndaha'éi hína kachaka'i ndaha'éi polka'i rei rei. Péa ñane retã purahéi, ñane himno nacional. Ñañembo'y hatãva'erã, ñañembopyti'a jerutívarã ha japurahéi. Opa ko'ág̃a pe patria querida umíva japurahéi. Oiméramo ko oĩ hína mbo'ehaokuéra ojapo gueteri umíva vy'apave. Felicitaciones. Felicidades. Péicha heñói hína pe Paraguái reko, pe paraguayidad pe ñane korasõme. Ani jaheja ambue tapicha pytagua oike ñane retãme ha itavarandu reheve opyrũmba ñanderehe ñanemboyke, ñanembopiase pe tape porãgui. Ani jaheja umi oiko tilumita. Umi oiko ñanderehe ko che irũ pytũnguýpema jajotopáta. Eh? Mba'épa he'i ñande ñane angirũ ñane renduhára? Buenos días, mba'éichapa audiencia, saluda semíngo che túa Julián Porfirio Agüero, oĩva San Lorenzo lote guasúpe, ha oime jambojýma la ijasado hína, ofesteháta la icumpleaños, che hermana ha che hermano kuérandi hína. Lo desea chupe peteĩ feliz cumpleaños Barcelona guie, igente kuéra oĩva ko'ápe, inieto Eduardo Dañilú, inieto José Emilio, che itajýra Rosy Agüero ha iyerno Eduardo Daniel Dañilú rodesea chupe peteĩ feliz cumpleaños ha rohendusemi peteĩ música ogustáva che túvape, mitãmírõnte aikose. Mitãmírõnte aikose. Peteĩ feliz cumpleaños papá, terehasa porãite ha Ñandejára ha Tupãsy ha la Virgen tanderovasa ha tome'ẽ nde heta año ikatu hag̃uáicha enterovetéva nde familia-kuéra rohasa nendive heta año. Rohayhu papá ha rohechaga'u terehasa porãite. Feliz cumpleaños. Og̃uahẽma nde rúpe kóa ko purahéi kuña guarani katupyry ha tohasa porã oñondivekuéra hikuái amoite ko hi'arambotýpe. Felicidades ha mitãmírõnte eikose. Felicidades en este día, que tu destino te brinde siempre felicidades, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Felicidades en este día, que tu destino te brinde siempre felicidades, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Sea un milagro toda tu vida, gloria enjollada de realidad, y que tu sueño también reciba un tierno beso de felicidad. Sea un milagro toda tu vida, gloria enjollada de realidad, y que tu sueño también reciba un tierno beso de felicidad. Mitãmírõnte aikose. eh, ko'ág̃a Mino Gómez ha los triunfadores carapegüeños ohenduka ñandéve. Iporãta purahéi ha ñamokytasyrýramo ñane rembiapo ñanemandu'ami jeýta eh, che angirũ, kuña guarani, Fula Almada, mba'éichapa vy'apavẽ kuehe ára nde, nde ára rehe che irũ, mba'éichapa reime che reindy, kóa ko eh, so'o jahecháva hína ko ta'angambyrýpe, pe aranduka rova rupive pe eh, ta'angamýi pe, pe videope. Eh? Ava hína amoite carnicería El Bon Bistec. Ja. Amoite Barcelona reho ojejuhu hína mba'apoha renda Paraguayete. Fula Almada kuña guarani oñandúva ipireguýpa osyry pytã mbarete tuguy guarani mba'etete hína péva, eh? Umi so'o Paraguay, eh, ỹrõ katu umi so'o Paraguaigua oikytĩháichaite che irũ, eh? Kure ro'o, vaka ro'o, ryguasu ro'o, ovecha ro'o. Etopáta avei upérupi hína eh, tapiti ro'o. Hmm, héva rehegua che irũ. Eh, ndéve romomarandu Carnicería El Bon Bistec. Ojejuhuha hína Barcelona-pe ñembojamína hendápe. Che angirũ Full Almada rejeporekami hese El Bon Bistec-pe pe aranduka rova rupive topáta hína chupekuéra. Ha jevy, Carnicería El Bon Bistec ojepytaso ñane rembiapo yke rehe ko pyhareve ka'arúpe. Reinalda Guzmán ñanemomaitei tavakuarahy resẽ guive, mba'éichapa Reinalda og̃uahẽ ndéve che maitei. Raquel katu he'i ñandéve hína eh, iporã ne ñe'ẽ Buenos Aires guive, aguyjémante Raquel tog̃uahẽ ndéve che maitei. Ana Rojas, tande árateĩ porãite. Nde avei upévonte Isabel Benítez, kuehe ára che ára mbotýkuri ha akóinte opurahéi va'ekue chéve che ru ha che sy yvy. Eh, che ru ha che tiokuéra he'ise péva hína. Che mbopy'akyrỹi ahendúramo ãva purahéi he'i. Maitei ndéve g̃uarã Omar Telmo avei he'i ñandéve hína amoite Hasenkamp, Entre Ríos, Argentina, pe ñande rechaha hína. Rubén Jiménez katu tuicha Juan Martínez he'i che Oporto Madrid guive ro romomaitei hína. Mboy mboy jasyho piko jaiko pe Oporto-re? Hẽ? Mbohapy. Chéve rog̃uarã mbohapy. Mbohapy jasyho tres meses roiko apoite Oporto rehe ha ndajejotopái che angirũ Rubén. Mba'éiko upéva? Jajotopána ko estrecho rehe mba'e ág̃a ajúramo ko'ã gotyo che irũ. Ha áma oĩ peteĩ ho'ysãmía peteĩ. Héẽ. Maitei ndéve g̃uarã che angirũ iporã nde rembiapo rohendu hína ko'ápe táva Táva Nueva Esperanza, Paraguáipe, eh, ame'ẽ ndéve mbarete ha tereho tenonde gotyo he'i chéve che angirũ Virgilio Centurión peteĩ peteĩ tapicha ohayhúva ñane tavarandu, oipysyrõva ñane mba'eteetéva avei, ha kate'ỹva ko ñande reko yma rehe ñe'ẽ vaíramo ñande retã Paraguái purahéi rehe hese hovake hína che irũ oñembopyti'a jeruti ha vakapi popo para'ícha opopóta pende pyti'a remañame chupe. Hi'ete ko'ã ndéve hína. Che angirũ Virgilio Centurión che maitei rory ndéve g̃uarã che irũ. Amoite Nueva Esperanza rehe og̃uahẽ avei hína pukoe Takuárape che maitei, eh, añuakakuaaite. Jepopyhy guarani amo Nueva Esperanza rehe che mandu'áramo ndaikatúi che angirũ Patricio rehe nachemandu'áiva. Jepopyhy guarani ni ndéve Patricio, eh. Ág̃a rohóramo Nueva Esperanza rehe che irũ Patricio ojapo ñande umi Kure ro'o chyryry, mandi'o hu'ũ rehe, ha toĩ umi hyjuipáva ijyke rehe hína, taha'e jamón rykue jepe pe añame chupe. Ñanemomaiteíngo angetete kuri Antolín Ramírez, eh, ha'e ojapysaka hína amoite katuete gotyo. Eh, ñahendu mba'épa he'i ñande. Buen día, mi amigo Juan Batefora. Rohendu hína a veces rógape katuete vía internet oĩva orandu ne programación. Eh, a veces róga katuete ni. Maitei che angirũ Antolín Ramírez, tahachi katupyry kóva hína. Eh. Umi hapoitégui oipe'áva ndéve umi tapicha aña, pe ñane retã vore, ñane retã Paraguáigui, otypeíva ñandéve, omopotĩva ñandéve hína tapicha reko vai, pe ñande, ñande tavakuéragui. Antolín Ramírez hembireko Esther-pe ñanemaitei avei ha'éko oikóta chugui umi tapicha aranduvéntema hína abogada, eh? Ha'e ko'ag̃aite omyakã hína omotenonde eh, registro civil aja. Amoite táva katuetépe hína. Chéve g̃uarã upéguinte oĩ remenda heséne ha'e che angirũ Antolín. Eh, pe registro civil-pe amendáta kuáre he'i, eh. Ág̃a namendái ha'éramo chupe namendaseiha che momendatante oĩ hína, he'i. Maitei Ester, tog̃uahẽ ndéve che añuãkakuaa che reindy, terehasa porãite che angirũ Antolín ndive ko arakuápe ha aníke pe ka'úti oiméramo ojopy chupe hína ku jaikuaáva voi. Jaha purahéipe upe jaike jevy hag̃uáicha ñomongetépe. Oúma hína opurahéi ñandéve Los Sensacionales Carapegueños Blanca Cabellera. Blanca Cabellera pende rohenoita porque la nde ningo ndaikuaái. Rohesa ára che mbotavetéva kuñami porã ndandejojahái. Ndaheséiva che ndéicha iporãva jepe rohetáma osẽ akorre. Upévare siempre péicha che ha'ére naimbojojahái pende rekove. Upe ne rembe rosada kangýva che mokangypáva repuka jave. Hi'ãite nde chéve aja ne rendápe ha'e njapysápe rohayhúko che. Upégui ojei ne deseo arekóva che mokane'õva rohecha jave. Upe pyharekue jake porãve ajapa jerei rohecha jave. Ajépa ivale upe Ñandejára nde iporãva ha'e ombou. Ko che mborayhu rembotarováva nde rehe apenságui káda ka'aru. Blanca cabellera nde jojaháiva nde rekotiráva ko che mborayhu. Hi'ãitéma che areko la suerte ha upe nde ykérema tapytu'u. Voy a cantarle a mi cuna, la del pomposo Amambay, radiante como la luna que alumbra mi Paraguay. Cuando recuerdo mi infancia, las dulces horas de ayer, lamento que en la distancia me impida poderte ver. Si tu hijo soy, aunque mombre, a cantarte voy, Itapuapote y Palmainumbe, a la recera yo te adoro a ti, mi bella ciudad. Cuando me alejé en pos de un amor, mi madre dejé sumida en dolor, llena de aflicción. Hoy al recordar y quiero regresar a ti, encarnación. La brisa del Paraná, esa tu loma clavel, y a tu Virgen de Itacúa, adora al guaraní fiel. Distante añoro tu selva, mi lejana encarnación. El día que a ti yo vuelva tendrá paz mi corazón. Si tu hijo soy, aunque me muere, a cantarte voy, Itapuapote y Palmainumbe, a la receda yo te adoro a ti, mi bella ciudad. Cuando me alejé, en pos de un amor, mi madre dejé sumida en dolor, llena de aflicción, voy a recordar y quiero regresar a ti, encarnación. Peteĩ árape rojupi amoite katuetégui peteĩ mba'yruguata puku, peteĩ colectivo-pe. Ha upéi katu roho amoite táva kuarahy resẽme roguejy amoite kilómetro 7-pe, amoite Ciudad del Este-pe. Rojupi ambue mba'yruguata pukúpe, peteĩ colectivo jevýpe. Ha roho Encarnación-pe. Perlitas-pe. Rohomi Perlitas-pe, eh. Peteĩ tava'i eh, ojejuhúva hína esẽ jevýpe Encarnación-gui peteĩ irundypa aravo'i, peteĩ 40 minutos esẽ jevýpe Encarnación-gui. Ha ndéikuri kua che momandu'a pe Colonia San Juan rehe amoite Puente Kyha rehe pe pe Perlitas, eh. Ha'etévaichave ojeityparamóva pe ka'aguy ohóvo ojeikeramo hína umi umi tenda rehe pe Perlitas, eh. Oroho ropurahéi upe rupi. Eh, che angirũ Milciades González ndive, eh. Ha apyra'ỹme oĩ va'ekue mitãrusu Peralta, Fernando Peralta, eh. Ha'e upéva nda'e Fernando Brizuela, umi umi tapicha rojoguerahapa va'ekue amoite Encarnación gotyo Perlita rehe roho ropurahéi roguereko peteĩ aty guasu peteĩ mitãrusu rekóva héragua Agrupación Ruta 10 pe guataha oikytĩva eh, pe Kanindeju mbytetépe. Ha Marisa Castillo nañanerendu hína amoite Encarnación rehe che maitei ndéve g̃uarã. Mba'éichapa reime Marisa? Ta nde rory, ta ne kyre'ỹ, ta nde retia'e. Ko arakuápe ta nde kyra guasúpa imbarakajéichapa ñamechũre nde, he. Mba'éiko he'i ñande Zunilda Paredes, he. Og̃uahẽ peteĩ maitei añuakakuaa reheve aguerosako'i jevýta ko Rigoberto Arévalo y su trío de siempre ohenduka hag̃uáicha ñandéve ko felicidades, he. Embosako'íntema añongatupýpe reheja hag̃uáicha che angirũ Zunilda, péape, eh, maitei, he. Mba'épa he'i ñande Zunilda, jajapysakamína hese. Mávapepa og̃uahẽ ko maitei. Buenos días Juan, iporãiterei la ne rembiapo ko'ápe ahendu aína. Amomaitei semi che ahijada oĩa eh, Paraguáipe omboty este día 14 años ha por favor peteĩ felicidades ikatúramo ha agraváta aguerahakami chupe ikatu. Por favor, Juan, iporãitei la ne rembiapo ha Aguyje. que Dios y la Virgencita tanebendeci siempre ha esegi péicha. Aguyjevete. Ha asegíta nendive la ne programación ko ápe óga rupi nde roĩna. Ha iporãitei la ne rembiapo. Che felicitación ndéve g̃uarã, Juan. Un abrazo fuerte. Ahijádape g̃uarã pévape hína imembyanga. Araceli Paredes amoite Itagua Paraguáipe ojejuhúva, Zunilda Paredes omog̃uahẽ ichupe purahéi Felicidades parundy ary omboty rehekovépe. Felicidades en este día, que tu destino te brinde siempre felicidades, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Felicidades en este día, que tu destino te brinde siempre felicidades, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Sea un milagro toda tu vida, gloria enjollada de realidad, y que tu sueño también reciba un tierno beso de felicidad. felicidad. Purahéi Felicidades og̃uahẽ ha'e jevy Zunilda Paredes omog̃uahẽ imembyanga. Pe jeihára hína, Araceli Paredes Ayala moite Itagua, Paraguáipe ohendúva tembiapoko ha'e hína guaranietépe Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive osẽva yvytupepo rehe. Tog̃uahẽ che maitei Javier González ohendu tembiapo hína Florentino Lovera upévonte avei ojapysaka he'írõ ohendu hína ko Carlos Tejedor gotyo, che peteĩ paraguayo añetetéva hína che irũ he'i. José Carlos Saracho iporã ne rembiapo omimbipa Itagua guive. Raquel katu he'i hína reñe'ẽ porã ko guaraníme oiméne karai ñe'ẽme reñe'ẽ porã avei hína añeha'ãmbaite he'ingo ku hekove mbykýva. Aje. Marisa Castillo iporã ne rembiapo che angirũ ñahendumína pe Odilio Román re peteĩ. Gregorio Maidana katu ñanerendu avei hína. Maidana Núñez pehẽnguekuérape Bellavista Norte-pe og̃uahẽ che maitei. Ñahendúta ag̃aite peteĩ purahéi Bellavista Norte, Paraguay querido, yo nunca te olvido jepe mombyry he'i ape ohendukátava ñandéve hína Korochirekuéra Salto del Guairagua, Ava Silva García. Eh? Mokõi purahéi ambosako'i avei ko'ã rupi hína La Cautiva ha'e Guavira Poty. Ohóta Nueva Esperanza gotyo ag̃aite ñahendúta maitei. Ỹrõ katu tenonderã romomarandu jevýta nde che irũ rehendúva tembiapo hína ha reiméva ko Barcelona rehe, reiméva Madrid rehe, reguerahukaséramo mba'yru Cajas Paraguáipe che irũ jopói heta reheve ipype. Che irũ Kaiser Envíos rehe rejeroviáva'erã tembiapo porã, tembiapo pya'e, tembiapo pererĩ, tembiapo tee ojapo hína Kaiser Envíos. Eh? Oúta nde rogaitégui ogueraha, ha amoite Paraguáipe nde rogaitépe jevy omog̃uahẽta ndatekotevẽi nde ru, nde ryke, nde reindy, nde ryvy, nde taita, nde jarýi oho hína mba'yruveve rógagui, ỹrõ mba'yruvevúi rógagui, ogueru ogueraha hogaitépe nahániri. Ndojepy'apy mo'ãi umi umi mba'ére hikuái che irũ Kaiser Envíos rehe rejeroviáramo. Jeroviaka ha tembiapo pererĩ ha ejevy ome'ẽ ndéve hína che irũ oikuave'ẽ ndéve Kaiser Envíos. Eñomongeta hendivekuéra pombyry popegua rupive 637 155 947. Kaiser Envíos. Aguerekove maitei ko'ã rupi hína aranduka rova rupive ñanemomaiteíva lo mitã. He, itapuapoty porã he'i chéve Omar, upévonte Mauro Ojeda Nueva York guive, ndaha'éiko Nueva York. York pyahu. Opukavy peteĩ che rapicha. Ha Nueva York péva, York pyahu. Rubén Montenegro katu Abasto La Plata guive ñanemomaitei hína ha vy'apave. Maymáva kuña Paraguáipe he'i ñandéve hína Rubén. Luis Ortiz katu Virrey del Pinto Buenos Aires guive he'i ñandéve Luis Ortiz. Vy'apave ndéve g̃uarã avei che irũ reipytyvõ rehe chendive ko tembiapo hína. Isidora, Esther, Daisy, Daisy he'i ñandéve Argentina, Puerto Iguazú, Daniel ha Gladio ojepysaka ñane rembiapo rehína pehẽnguekuéra Carvalho-pe og̃uahẽma ñane maitei. Alfredo Bogado che pojopy mbarete ndéve g̃uarã. Marisa Villalba, Ramón Master Mendoza, Isidora Rojas, Santiago Villasboa, katu amoite Kambyreta Paraguáipe, Og̃uahẽma hína che rúpe g̃uarã ohenduséva kilómetro 11. Ndéiko rejerokykuaa pe chamame. Eh? Jahechamíta upe jave. Nde katupyrýva pe chamame jerokýpe. Jahendumína kóva ko maitei oúva ñandéve amoite Nueva Esperanza guive, eh? Og̃uahẽ hag̃ua ñandéve ñane korasõ mbytete guive. Pe mombyry ñamoag̃ui jevýramo, ñamombykýramo hína péicha ko'ãva mba'e oiko rupive. Ñahendumína. Buenas tardes. Añe'ẽ nde Nueva Esperanza-gui. Radio Tacuara-pe che aiko apo'i la che róga ha apo'i la radio oĩ ha che ahenduse la cautiva ha Guavira poty. Ikatúramo ombohasami ñahendumi ápe la radio ipúgui. Nde réra? Che réra María Elena. Corte. María Elena ndéve g̃uarã purahéi kuña guarani katupyry ha kuehe ára nde ára rehe vy'apave jevy. Eh, pe kuña Paraguái ára rehe og̃uahẽma ndéve che maitei, Guavira poty ha la cautiva nde reraitépe che sy. Ahendusete nde púva Reikuaapaitéva che mba'e mbyasy Aropurahéita ko che ahayhuetéva mombyry opytáva Guavira poty Caballero pueblo che pepo mopéva Ikatuve'ỹva ichugui aveve Itatyre'ỹicha che mopadeséva ahechave'ỹgui ku savarakue. Imbojero'a tape ári oĩva Upepévaicha osẽ oñembo'y Che kamba porã ijaokumíva hyakuã porãitéva guavira poty Ko'ýte ko'ýte rohechaga'úva Al menos ko'ág̃a oikéma ro'y Eju che kamba che mongerairũva anive raña guavira poty. Aníke ere mombyry aimére, péva jahoitéma ndouvéi hag̃ua. Ani repena ko yvy apére ndaipóri kuña nde rekoviarã. Che mbarakami asẽte nde púva, emokãrã chéve ko che resay. Topi chehegui mba'asy añandúva rohechaga'úgui guavira poty. Oime oiko pe jaíre peteĩ guyra oñemíva Che ambohéra cautiva oiko reñapytĩmby Che py'a rojatapy akãnunduicha iñarõva Mborayhu chupe arekóva aréma iñongatupy Che rendunarã cautiva che renóitaha nde ypýpe Ani upe ka'aguýpe ñañoreiko resufri Chéko ikatúnte avei oipe'a mba'e mbyasýgui Ajorávo nde kupýgui oikóva ne ñapytĩ. Ne rendaguã rekopáma javeve katu guyráicha Jahupyty noimeháicha che rekoha mombyry Anínte reguereko. Ambue che rendápe. Ha ipepópe che peju. Ko'ag̃aitéramo ñande aravo papaha ohechaukáma hína jaguerekoha papoteĩ aravo ha mbohapy papoteĩ aravo'i avei upévonte 16 horas a 36 minutos Madrid-pe amoite ñane retã Paraguáipe asajembyte mbohapy papoteĩ aravo'i mediodía 36 minutos hína ñane retã Paraguáipe mba'épa jakarúta upe gotyo che irũ ja'útapa chupe umi eh, vaka ro'ombichy térã pakure ro'ombichy eh, vícho ka'aguy ro'ombichy avei hína eh. Tereho voi amoite ysyry rembe'y rehe mba'e mbichy che irũ ejepoi pe ysyry Paraguáipe ha upéi katu esẽ eñembopiro'y jevy, ekaru, ejopy chupe ku hyju'íva, ku sa'yju'íva ha ndaha'éiva naranja rykue reikuaapa oiko nde hína. Og̃uahẽve ohóvo ñandéve maitei ha yvytúpe por jejapoíta ñahendumi mba'épa he'i ñandéve ñane angirũkuéra ñanerendúva hína. Juan te manda un mensaje Omar Geminiani, soy director de Radio Siglo XXI de Asencamp, Entre Ríos. Hermoso el programa y sobre todo por la defensa de la música paraguaya y del idioma guaraní. Un abrazo entrañable. Aguyjémante che angirũ Omar ha maymáva pukue eh, siglo XXI renduharakuéra. Eh. Omyakãva hína kua ko Omar pe pukue siglo XXI amoite Argentina rehe Entre Ríos rehe. Che añuãkakuaa Osmar, aguyjémante rehayhu rehe, nemokyre'ỹ rehe ko ñande purahéi ha rehechakuaa rehe mba'éichapa roipysyrõ hína ñane ñe'ẽ guarani ko tetã ambue rehe. Angetete ko atopa ko'árupi hína peteĩ maiteíkuri he'i He María Teresa, España guive rohendu he'i chéve María Teresa oreko rojejuhu avei ko España-pe hína ore rojejuhu Madrid-pe, irundy guatahápe, Cuatro Caminos-pe. Ha ko'ápe rojejuhu hína ha'etévaicha ku ore retã Paraguáipe roĩva. Ha'etévaicha pe roguerúva pe pehẽngue'i, Paraguái pehẽngue'i michĩmi orendive pe ore korasõ mbytépe ha péicha pe purahéi tetãguáva rohendúramo katu ha'ete voi roikove mokõiva. Eh? Ore kyre'ỹvéntema. Romomaranduse nde rejejuhúva Madrid-pe, eh? Ko arateĩ, ko domingo oúva'eve, ko arateĩ irundy jasyapy, domingo 4 de marzo, he'ise péva hína, romoñepyrũta hína eh, Guarani mbo'esyry ñepyrũmby, curso básico de Guarani, ñane ñe'ẽ Guarani. Curso básico del idioma Guarani, amoñepyrũta hína hekombo'éta maymáva ñande rapicha Paraguáipe ko Madrid-pe, eh, Ñandejára ha Tupãsy rérape, romoñepyrũta kóva ko tembiapo. Ko curso básico del idioma Guarani amoite MID-pe. Oimérõ ndereikuaái moõva ojejuhu hína Centro de Formación Profesional MID ko Madrid-pe ojejuhu hína guataha Cicerón poapy, calle Cicerón 8-pe. Héẽ, ehechápa hína pe mombyry popegua pe ta'angamýipe pe videópe, pe más 34 698 38 65 76. Pépe rehaíva'erã reñomongeta hag̃ua chendive, eho hag̃ua eikuaapyhy. Eikuaapyhýta che irũ mba'éichapa reiporúta, remohendáta, rehaíta ha remoñe'ẽta reikũmby porãve hag̃uáicha ko ñane ñe'ẽ guarani chendive. Eñembojamína che irũ, iporã ko péva hína ha Ateneo de Lengua y Cultura Guarani katu ome'ẽta ndéve kuatia atã'i, jepe certificado, pe opa mboyve ko ary. Añete, pe jasy pateĩ ramo pe noviembre ramo reguerekótava hína pe kuatia atã'i nde pópe certificado, he, péva hína ome'ẽtava ñandéve Ateneo de Lengua y Cultura Guarani, pe curso básico de Lengua Guarani ñamoñepyrũtava hína he'e jevy ko irundy jasyapy arateĩme. María Esther Pérez Bazán he'i ñandéve añuã mbarete ndéve g̃uarã ha rombovy'apave jevy peteĩ jey ko ne rembiapo iporãite rehe. Eh? Ápe rohayhu hína ne ñe'ẽ jamaramo upévonte ko ñane ñe'ẽ guarani, ñande purahéi rehe, ñande polka paraguaya rehe. María Esther, Rosa Clara avei upévonte, Tupã marangatu tapende rovasa peẽme katu, che reindykuéra maymávape jejuhúva hína japysakápe. Marlene Martínez, aguyje mante, Ariel Vázquez avei peteĩ purahéi porã iporãva rehegua, epoi ñandéve yvytupepo rehe he'i Ariel, ñahendumína che irũangaite. Eh? Ko ambosako'íva ko'ápe nemokyre'ỹta rejerokyséta hína. Ariel Vázquez katu Alberdi, Alberdi Paraguáipe ñanerendu hína. Luisa Osuna iporã purahéi ñanemba'eteetéva ko España-pe he'i. José Arani katu ñahendumína purahéi primero de marzo Francisco Rusore rohendu hína Salto del Guairápe. Che angirũ José Arani ndéiko reikuaa pe eh, Aguereko pe primero de marzo, ỹrõ katu Ñamandúndi. Ha pe añehendúta, eh? Pe Francisco Russo-re ndatopái ajeporeka hese linterna rendýpe che irũ mba'yruvedépe ajupi yvatégui ama'ẽ jahecha ndahecháipa ha ndatopái voi. Juan Bautista Cáceres, che pojopy ndéve g̃uarã che angirũ Juan Martínez iporãitemi ne rembiapo ha ñane ñe'ẽ guarani he'i ñandéve. Alfredo Bogado upévonte ñanemomaitei che pehẽnguekuéra ndive rojapysaka nderehe hína che sy katu hasy'imi hína ko Ezeiza eh, oreko Coratel-gua he'ingo chéve. Eh? Coratel ýrõ Coratei. Péicha ko rehai chéve che angirũ Alfredo, pojopy mbarete ndéve g̃uarã che irũ, ñahendumína ko purahéi ñanemokyre'ỹ añetétava ha upéi katu jaike jevy hag̃uáicha ñomongetápe. Che angirũ José Arani ojerure ñandéve primero de marzo ohenduka ñandéve Ñamandu ko'ag̃aitéramo ñande aravo papaha ohechaukáramo papoteĩ aravo ha irundy pakõi aravo y 16 horas 42 minutos. O che purahéipe hi'ãnte amomba'e Paraguái porãme. Ha oime roikove ñande ru yma tojapysaka tambopudiana tohendu oĩva ko ñane retãme. Mba'épa ha'e añatõi jave ko che mbaraka. Viva el Paraguay péina sapukái acha ko ruguápe. Ajapo hag̃ua lopera pekuégui purahéi rami. Apo yvytúre og̃uahẽ hag̃ua Cerro Corápe. Sepultura ári oĩhápe hína ñande karai. Péina che tapy ambojeguapa cinta tricolor-pe. Amomaiteívo primero de marzo ko'ẽju pytã che irũ che rovái rombovivami pe Solano López. Leonita Chávez ohayhuva'ekue Paraguái retã. Ogua'iva'ekue mbohapy tetã ñane rundipávo. Lanza ipopekuéra bayonetaita ha ti'airei. Oñepysãnga Tujutípe oikévo batalla rekávo. Upépe ohecha mba'épa ovale raza guarani. A 56 años omboty este día iko'ẽvo. Del año 70 ku Cerro Corápe ñorairõ hague, upérõ López henda blanco ári heta odefendévo. Ijespada ipópe ibandera guýpe al galope osẽ. Okumpli iléi vencer o morir tupi renondépe. Coronel ta'ýra ijykére osẽ Resquina avei. Kambare okopi hetarái tupápe tatati apytépe. Nopensái la ivida ome'ẽtaha nombyasýi voi. Ha Solano López kuimba'e añete heta ohayhúva. Ovy'avarã ndéicha iguevy ári oimérõ mokõi péina purahéi che py'a mbytépe ndéve ajokatúva. Primero de marzo ko nde yvy ári este día heñói. Hi'ãntéva chéve cada og̃uahẽ primero de marzo. Che jurúgui osẽ ñe'ẽ iporãva iporavo pyre. Japaga hag̃ua ñande debeha a los veteranos, umi ñande ru ñande tricolor defendehare. Ikurupa yty, Estero Bellaco, yta yvate, Ytororó, Cerro Corá, Mariscal López upépe oime. Ikurupa yty, Estero Bellaco, yta yvate, Ytororó, Cerro Corá, Mariscal López upépe. reikove, aipota reñatende. Ohomíva purahéi ndéve g̃uarã yvoty. Causa upene pore'ỹ, Radio Mira jevale. Ne rendápe tog̃uahẽ aikóva añeguasy. Aretéma che añomi, nera'arõ aiko. Ndaikatúiramo reju, escribimínte hag̃ua. Consuelo chéve g̃uarã, hetaitéma che aho. Ejumíntena che amor, ejumína che avy'a. Ndajapóiva mbora'e oĩrõ jahechaséva. Igustovéva oje'érõ lo mismo que mba'eve. Chéve péva og̃uahẽ porque rohechaga'u. Noiméiramo nde jokóva ejumi rohechase. Oimérõ reñentregáma en brazo de otro amante. Upéicharõ epytánte rehayhuguérõ ichupe. Ko'ápe ko che aime eju ha hora g̃uarãnte. Ndereikuaáirõ g̃uarãnte Radio Mira jevale. Osurgívo la idea peteĩ setiembre pahápe, ahenoimíma papápe néike tojeprepara. Octubre ñepyrũmbýpe osako'i lo mitã, sábado ko'ẽ mboyve en familia roviaha. Como chofer don Martínez péina oñeikuave'ẽ, ña Rogelia ijykére oapojáma katu ichupe. Ndakevéigui pyhare rotyre'ỹme ajejuhu, che mandu'árõ pe ymáre che juka techaga'u, ndaiporivéigui che ykére che sy ñemokuru'ũ. Aháma katu ahekávo ndajuhúipa ikurusu. Okororõ la mbayru las cuatro porã mboyve, mbujape'y la destino katuetéguima rosẽ. Antonio Barrios ña Julia ndiokai'u todo el tape, omombe'úma la ymárõ ivállepa mba'eichaite. Oikóma la káso ha chiste rosẽ porã mboyvete, mombyry la ore destino vy'apópe roku'e. Peteĩ sábado ko'ẽjúrõ che mombáy pe Tupãsy, che atõi atõi he'ívo epu'ãke che memby. Kuarahy ojope mboyvérõ che resay osyry, ahasýnte rohecha che valle mbujape. Kuruguatýrõ ore ñarõ Antonio César he'i, Ko'ápe ko ojupíta peteĩ che jarami. Lidovina'ỹre amigos ndaikatúi japrosegi, péina katu ojupíma ha ijyva árima oĩ. David katu kirirĩme okevýnte gueteri, Diana ha Sonia la guía aipóna oñe'ẽ ñemi. Kanínde ju ahejávo che korasõ dispara, ha'eténte rohechátava che ykére mamama. Yvágagui hesapéva akóinte che raperã, nde rehe jaiva ñañáva voiete che gueraha. Karajao ha la colmena haimete orejoko, pero tuicháko hína la fuerza ome'ẽva Kirito. Romyaña la ore destino anítei omondoho, ko ansiedad rorekóva orrebosáva la korasõ. Opukavy lo kuña lo mitã hy'aipopo, mba'épa ko Ñandejára oréve oiporavo. Péina ág̃a preparáma che rape ambosako'i, ahechavaicha che képe upe inmenso Paraguay. Ruta diez che gueraháma ha ndehegui che moag̃ui, cuatro décadas haguépe amondoho ko kirirĩ. Pytũmby rojejuhu aka'áipe roñemboja, he'i karai komita ha tapogueraha, yvyku'i pepetéma la esperanza-pe pepyta. Pejúnte che rapykuéri mboijo'ópe jahapa. Upépe pe kane'õ resapy'aite rokepa, pyhareve ko'ẽmírõ néike néike peropu'ã. Mombyry ojekuaáma che valle mbujape, arétema heta ára oikomi nde rehe'ỹ, Potrerito-pe oiméne mokõivéva che reindy, pende rógape ag̃uahẽvonte hypáne tesay. Hasýta saje mbytérõ mbujape'y rohecha, Potrerito-pe upérõ péicha rog̃uahẽmba. Ñakitĩ ha Saturnina irranchomíme ojekuaa, tesay ha vy'apópe ou ore renonde'a. Mbarakapu ha jerokýpe todas las tardes rohasa, ha tendúne pyharépe Kanindejúpema roimemba. Ikuary apohendúma ranchomi ojekuaa, María Cristina ajúma che reindy roañuã. Saturnina rohechávo, mamáre che mandu'a, Natalicia ne memby péina anga orregresa. Nangirũ nde koti'y ne rembiguái Juan Martínez rembiapokue. Péape purahéi rehenduparamóva hína che irũ Destino Ambujape héra ahaiva'ekue rohoramonguare che ru irundypakõi ary 42 años rire rogueraha ichupe hapykuere gotyo. Amoite Mbujapeýpe 42 años rire rogueraha ichupe ohecha jey pe hogami, pe heñói hague. Ohóramo jepe otopa mokõi heindýntema upérupi ha peteĩ ipehẽngue jepe ohecha jey pe isy kurusu. Máramo upévonte ohecha jey pe hekoha. Pe mbujapeýgui ningo resẽ jahechami namombyryguasúi hína. Reho pe korapy ambue gotyo rehasa reikytĩ mbytépe ha upi reg̃uahẽ peteĩ tenda hérava Colonia María Antonia. Upéa mboyvemi oĩ peteĩ tenda hérava Potrerito. Ha upéva pe tendápe ojejuhu hína Saturnina, María Cristina, che sy'y, mokõivéva ikatupyrýva. Ha ndéiko reikuaa pe purahéipe he'ihaichaiténgo. Ranchomi ojekuaa. Ykua ryapu ahendúma he'i, rohasa peteĩ estero kuápe oñembopepa va'ekue ha ojejapo chugui peteĩ tape porã yvoty mante pe ijyke rehe henyhẽ. Ha upéva mbytéipi rohasa roho ha'ete umi tahýi ojoapykuéri ore ape ári roraha roraháva ha roho rohóvo hína rohendu pe ykua ryapu ha upe roike kuarahy'ã porã yvyraguýpe. Roso'ombichi rombarakapu rovy'ajoa ha upéi katu roju jevy. Og̃uahẽ ichupekuéra che maitei amoite mbujape gotyo techaga'úmante oremopererĩ oremoytũ o ha'éma ndéve orejukapotaite. Néi, og̃uahẽ mbeguekatu ohóvo hu'ãme ñane rembiapo hína che angirũkuéra ko Carnicería El Bombistec-pe og̃uahẽ che maitei ha che aguyje omombarete rehe ñanendive ko tembiapo ojepytaso rehe ñane rembiapo yke rehe ko arakuápe. Carnicería El Bombistec ndéve g̃uarã che angirũ kuña guarani che reindy Fula Almada, che ryke'y avei upévonte Hernán Rodríguez, Kaiser Envíos myakãhára, aguyjéva nde reime rehe che yke rehe ko'ã ko tavarandu ñaipysyrõme. Ha maymáva pukoekuéra ojejuhúva hína ko mega cadena folclórica del Paraguay-pe. Aguyjémante, ha'e ko ava maitei ahejáva tapykuépe ningo che irũ jahechátavante ambue arateĩrã. Ambue arateĩ, ambue domingo. Che ningo amosyry maty'ái, amongu'éma tetyma, ambovúma kamisa lómo, Tupã marangatu isy ha ita'ýra Kirito, ipu'akapáva yvága ha yvýpe oipotáma guive, arateĩ ambuépe ñaime jevýta hína guaranietépe mega cadena folclórica del Paraguay rupive. Ko jahakuetévo, aipota heja Tupã marangatu toipyhéi nde rekove, nde retepýpe tohykuavo, tesãi, py'aguapy, teko porã, mborayhu. Nde raperãgui katu totypei ára ha pyhare umi yty aña nemopysangáva, nemopyta'ãva, ndohejáiva iporãva nde rekovépe oiko, ha hendaguépe tojykýi pe iñe'ẽ. Iñe'ẽ ári che irũ reguatáramo ndaikatúi nosẽporãivo ndéve. Néi. Ha ku jahayhuetévo, ñane rekombo'e hagueichaite Tupã marangatu ñañembo'éta guaranietépe. Ore Ru, yvágape reiméva, toñembojeroviákena nde réra, ta ore añuãmba ne mborayhu. Tojejapo ne rembipota ko yvy ári yvagapeguáicha. Eme'ẽ oréve ko árape ore rembi'urã, opa ára roikotevẽva. Ehejareíkena oréve ore rembiapo vaikue, rohejareiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendive. Aníkena reheja roike roñepy'ara'ã vai hag̃uáme, ha orepe'a opa mba'e vaígui. Taupéicha. Opyta che rendaguépe purahéi porã Los Insfrán ohendukátava ñandéve purahéi pyahúpe ojeheróva Aguyjéva nde rehendu rehe guaranietépe Mega Cadena Folclórica del Paraguay rupive. Jajotopa jeýta arateĩ oúva velomitã. Taupéichakena. Mezclando las guitarras de Berta y canción, nacen estos arpegios de ñandutí. Con la sonrisa tibia de un río manso, de don Jacinto y su dulce canto, estironeando su mandiquí. Mezclando dos idiomas surge este canto, nada como el dulce idioma guaraní. Soy un tanistrúa y muy enojado por un saludo en los vestuarios que fue negado al gran Santa Cruz. Natajupi mi mano a la visera, Catamboyo ya se mí. Al grande Emiliano y a su trece Tuyutí. Al Maracapú del Cambay Echeverría y a la inmortal voz de Marco de Mí. Mezclando menta y para y guardo para la suerte un cabureí. Mi fresco tereré ya está preparado, no importa lunes o si es feriado, no importa el día si está nublado. Natajupi mi mano a la visera, Catamboyo ya se mí. Al gran Emiliano y a su trece Tuyutí. Al Maracapú del Cambay Echeverría y a la inmortal voz de Marco de Bris. Al Maracapú del Cambay Echeverría y a la inmortal voz de Marco de Bris. Esta es la mega cadena folclórica del Paraguay. Radio San Lorenzo 98.7 de Alto Paraná, Paraguay. Radio Defensores del Chaco 107.1, Cordillera, Paraguay. Radio Comunitaria Oñondivepa 102.3, Itapúa, Paraguay. Radio Tacuara 100.7, Canindeyú, Paraguay. Radio Vaporcue Online, Cordillera, Paraguay. Radio Corpus Christi 90.7, Canindeyú, Paraguay. Radio Villa U, ZP 37360 AM, Concepción, Paraguay. Radio 90.9, La Paloma del Espíritu Santo, Canindeyú, Paraguay. Radio FMG7 Virtual, Argentina. Radio Esperanza FM 104.5, Concepción, Paraguay. Radio CAI Puente FM 87.9, Itapúa, Paraguay. Radio La Voz de la Paloma 93.5, Canindeyú, Paraguay. Y como cabecera, la 102.4 FM, Radio Factory, Madrid, España. Mega cadena folclórica del Paraguay, escribiendo la página de gloria.